Tũlikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, ũmũnthĩ twĩ wa kana wa matukũ 13 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende, na twĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ mokĩte ũvingũa ka dormitory maumange Wavinya. Ngavana Wavinya kũweta ta ũteĩsa ũtelemw'a nĩ amwe ma atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Ayumbe ma DCP kũtetea Gachagua ĩtina wa ũlikĩlĩĩlwa aumya kĩthimo kya ũthũkũmi wa President Ruto. Tũkĩte kũamũa tũkwate Kalonzo kw'oko. Tũkĩte kũamũa tũlike katĩ ya upinzani ũsu. Kyama kya NLP kũtangaasa wandanĩ kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper ũsakũaninĩ ũkĩte. Ndikwasya nĩtwĩw'e andũ maisha momĩte. Mwĩ ready kũnyuva mwana wenyu, His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, amũtongoesye? Na kanisa kũkũlw'a kwĩthĩwa na kĩanda kya ũnenga nthĩ ya Kenya mwolooto wa ũteti wa ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ mbee wa kũlika nthĩnĩ wa vilingi. Wĩna ũtũmani mwaũ kwa atongoi ala maendee kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Wĩna ũtũmani mwaũ kwa atongoi ala maendee kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye, nĩtwĩkwĩthĩwa tũyosa ũsũngĩo waku. Na twĩambĩlĩlya nĩ kana ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana ndeĩsa ũtelemw'a nĩ ateti ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na maendeeie kũmũneenea naĩ nthĩnĩ wa ndambũka yoo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwandu Wavinya aineenea kũya wodinĩ ya Lower Kaewa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo, nĩwongeleela kwasya kana nũkũendeea ũkwatana na atongoi angĩ evo mũnini wa ngavana kwaĩlya maendeeo, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Harambee! UDA! Chap chap! Takataka yote! Mwandu Wavinya Ndeti aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩno na kũkomana na ene nthĩ aweta kana ndesa ũvĩngĩswa na ateti ala maendee na ũthyũ wa kaũndĩnĩ ya Masakũ kũmwanangĩa nzeve ya kĩũteti na kũneena maũndũ ala waweta ta ma ũvũngũ na maĩ kĩeleelonĩ kya ũvĩngĩsa mwene nthĩ wa kaũndĩ ya Masakũ. Nĩnoonie aũme, let me tell you, nĩnĩnzeng'aa nyie. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ mokĩte ũvingũa ka dormitory maumange Wavinya. Mokĩte ũvingũa kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa, aĩ moke kũkitoo. I am telling you guys, your breakfast for me. Tutawachapa ilale. Tũkamakũna matindie. Nĩtakwatĩanĩa, nĩmea nĩmwĩambe mwĩvo kwatangwa na mwaitũ ambĩa ndate manjemu. Nĩtakwatĩanĩa, let us be strong. Vaa aiweta kana nũkwenda na ũkwatĩana na mũnini wa ngavana vamwe na atongoi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ kaũndĩnĩ ĩno kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Tũiwaĩtĩie saĩtĩkĩla kũkita. Nĩ kenda mwĩke ata? Mũtetheke, ti w'o? Andũ maĩle ĩkala me kyaũ? Me kĩmwe nĩ kenda mũsyĩ wĩke ata? Ũsonge. O tondũ mũsyĩ wa Masakũ ũsongete, nũndũ nĩ na DG wakwa twĩ na kyaũ? Twĩ na mũuo. Tokita ala mekũũmĩa naaũ? Tokita nĩ na DG wakwa ala mekũũmĩa naaũ? Ithyĩ nĩtwavangie ũthũkũma twĩ kĩndũ kĩva? Nĩ kenda andũ ma Masakũ meke ata? Matetheke nũndũ nĩtũmwendete. Ti sawa? Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana vai vata atongoi kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya katĩ kũvĩngĩĩsa kĩlĩko kya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla maendeee ũnyaĩĩkya ilovia na kũkomana na makundi ma ene nthĩ. Anawatuma na pesa nyingi sana, ati wakuje wanunue Wakamba na wafanyie. Mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya na maũvoo asu nĩtwĩthwa tũũnengelelye ĩvindanĩ ĩnini yũkĩte. Na tũisonga na mbee nĩ kana Senator Agnes Kavindu na Professor Joseph Nzioki nĩmakũlya kanisa wĩthĩwe na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kwonelelya nthĩ ya Kenya mwolooto wa kĩũteti wa ũnĩ. Aikũlya aĩkĩĩi methĩwe maikũlya, kana aĩkĩĩi methĩwe maithi ma atongoi mbee wa kwosa ĩtambya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Annual Women Conference kĩmanyĩsyonĩ kya Mbivilia kya Masinga, Kavindu nĩwasya ta waleanĩte na mawendekethyo onthe ala meonekaa ta meũvinyĩĩa kanisa, aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa kanisa kwa kwongeleela koti, o na ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Maineenea kũũya Masinga kavindanĩ ka ũmbano wa amwaitũ ma ĩkanisa ya AIC, atongoi aya nĩmaweta kanisa nĩw'o wĩ na kĩanda kya kũlũnga ũteti wa Kenya, ene nthĩ na mũno mũno etĩkĩli mayendeka kũthũima ũtongoi matanamba kwĩka ũsakũi. Mwaka wa 2027, ithyĩ ta andũ ma Ngai na aĩkĩĩi, twĩthwe mũsitalĩ wa mbee kũmantha ũtongoi kyaũ? Mũseo. Twĩthwe mũsitalĩ wa kyaũ? Tũikaekee andũ athe matũsakũe kyaũ? Nũndũ ĩla andũ athe meethwa katika ũtongoi, andũ makĩtaa kwĩka ata? Lakini andũ atheu kana alũngalu me ũtongoinĩ, andũ nĩmekaa ata? Nĩmatanaa. Na kũtana nĩ ta mwana waku ate na school fees, akakwata school fees. Kĩw'ũ kĩkoka mũsyĩ. Ũkesa kwĩthĩa maũndũ onthe ala silikalĩ yaĩle ũkũtetheesya, malelũ, kĩla kĩndũ, wĩsethĩa kũina kĩĩo. Kwoou nĩenda ũmũkũlya, tũimantha ũtongoi, tũikatate ũkengeka, nũndũ tweetĩkĩla twakũany'a ũtiĩwa witũ ũndũ Esaũ weekie e na Yakovo, tũkatiwa tũiĩa myaka ĩngĩ 5. Kavindu eweta ethĩĩtwe mũsitalĩ wa mbee kũkitana na mĩswanda ya kũũmĩsya ĩkanisa, nake Nzioki aiweta ũtongoi mũseo nĩw'o ũkaete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Kũya mbunge, tũi debate, nĩmwonaa mũno ndiũngamĩa andũ maitũ. Na Reverend kana chairman, nthĩnĩ wa mĩswada ĩla yũkaa, ĩkala nthĩ. Nthĩnĩ wa mĩswada ĩla yũkaa ĩkũkita kanisa, ĩsu nĩ mbwaa ngũnũĩe metho. Na ndimatavya nesa, mũswada ũũ mũkũete, o na mwavĩtũkĩthya nũndũ mwĩ na majority nthĩnĩ wa mbunge, mũũkita na Ngai, na nũndũ mũitonya Ngai, o na kũawa vai kĩndũ mũteonw'a. Bwana asifiwe. Aya nĩmendaa Kenya kũkwata Kalonzo Musyoka mbau. Kavindu aiweta silikalĩ ĩla yĩvo ta yĩthĩĩtwe ĩyĩkĩĩa Akenya koti ũtaĩlĩte. Ndikwata nĩtwĩw'a andũ maisha momĩte. Mwĩ ready kũnyuva mwana wenyu, His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, amũtongoesye? Mwĩ tayari? Na mbona kwĩ andũ aingĩ mũno vyũ meũmwĩa ye, tũendee ũu vaendeewe. Ĩ? Nĩmwenda vaendee ũu vaendeewe? Bwana asifiwe. Aya, nyie ndinena mũno. Ũtutyo wenyu. Mwenda vaendee ũu vaendeewe, vathiendeewe. Mwenda ũsenzya ĩmwĩka ata? Nũndũ ninyw'ĩ mwĩ na authority, na ninyw'ĩ mwĩ na vinya. Ninyw'ĩ mwĩ na ũtonyi. Ithyĩ tũkĩtaũngama vaa tũkamũvoya. Tiw'o? Na inyw'ĩ ninyw'ĩ mwĩkaa ata? Mũtũnengae. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mbee, kyama kya National Liberal Party yu nĩkyatangaasa ũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya 2027. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, ndongoi ya kyama kĩĩ Augustus Kyalo Muli na mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩu General Omondi nĩmakũlya Kalonzo ndakatelemw'e nĩ nthũ syake sya kĩũteti, mayasya kana kyama kĩĩ ta kĩyũmbanĩtye ũmũkwata mbau Kenya yonthe, vala makũlya vethĩwe na ũneenany'a katĩ wa Wiper na NLP nĩ kana kwĩkĩa vinya ngwatanĩo ya kĩũteti mbee wa ũsakũani ũkĩte. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ũtongoi wa kyama kya NLP nĩkyaweta kana kĩkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ mwaka twathi. Maineenea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium vala wĩ na ũmbano wa maana ma ene nthĩ, matongoi nĩ mũtongoi wa kyama kĩu Kyalo Moli na mũandĩki mũnene wa kyama kĩu Omondi Koyo nĩmaweta kana Kalonzo ndaĩle kwonyw'a kĩvũthya, namo nĩmeyũmbanĩtye kũtambany'a nake ta kyama. Tuongee na Mheshimiwa Kalonzo, tumshike mkono, tukae chini kama chama, tushikane katika opposition, twende mpaka mwisho. Yu tũkĩte kuamua. Tũkĩte kuamua tũkwate Kalonzo kw'oko. Tũkĩte kuamua tulike katika upinzani ũsu. Kalonzo Musyoka ametukaribisha. Akitukaribisha tufunguliwe mlango, tutapewa kiti tukae chini. Sababu sisi tuko na watu hapa. Sisi tuko na support hapa. Tumeona kama kuna watu wameanza kuchezea mtoto wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Tunaona pole pole wanaanza kuhangaisha mtoto wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nataka niulize Gachagua. Wakati ulikuwa unataka Kalonzo akusaidie wakati wa impeachment, Kalonzo na watoto wa Kamba wakuja walisimama na wewe bila ilani yoyote. Nenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, amanenge mwanya wa kwĩthĩa na ũneenany'a wa ũndũ meũkwata mbau savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ na kũvanga ũteti kuma isionĩ sya ndũanĩ. Kalonzo, tunakuheshimu ndugu yetu mkubwa. Kalonzo, tuongoze kama Wakamba. Si mimi nimesema nitaongea na Kalonzo? Mbona walete shida nikiongea na Kalonzo? Lazima sisi tuongee sababu ni wanyonge sasa. Nasikia? No mpaka tuiitizie sindu. Sisi hatuko kwa serikali. Sisi wenye tumekaa hapa leo, hatutaki mambo ya 2060, tunataka mambo ya saa hii. Ile kitu inatakikana Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye, aanze kupanga virago vyake vinatoka State House. Kama kuna longi yake, ama kuna kiatu alipeleka kwa fundi, aende achukue, afunge virago kesho State House. Aa nĩmendaa atongoi ala angĩ me ngwatanĩonĩ ya ũlei meikatĩte kũete ivathũkany'o malika ngwatanĩonĩ ĩsu ungu wa Kalonzo Musyoka, meiweta kana kĩu nĩkĩtonya kwonzya vanene vinya wa ngwatanĩo ya ũlei. Andũ makeũthyũũka kwona nĩmeũtũkenga. Ethĩwa nĩmatwetee maendeeo, na nĩ ĩvinda ĩthelile. Meenda kũka kwona kaĩ mokwata kaindo. Matavye syĩndũ isu maetete nĩ ila manavithĩlĩile matanatwetee. Nĩmaete twĩe. Nĩtwĩsĩ vala tũkathi ũkũna kura 2027. Kana nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura? Nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura? Nĩmwĩsĩ vala mũkakũna kura 2027? Mũikamatulĩlye ndu. Ti sawa? Nĩenda kũtavya andũ ala moothyũũka kũu makĩtye ivĩla. Makyasya meka development. Nĩenda ũmatangaasĩa kĩndũ kĩmwe. Wavika lelũnĩ wa Thika ũvĩtĩte na highway ya Garissa Road, maloli movete laini makuĩte kĩthangathĩ kya Mũkamba. Twakwatĩanĩa? Maloli movete laini kuma Thika, makavĩta mpaka soko ya Mwingi. Mekua kĩthangathĩ kya andũ ma Kitui. Nĩtwalea kana tũilea? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ateti ma kĩsya mwene nthĩ nĩmaumanĩa ngusanĩsyo ila syumĩlile mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, mayasya ta mavithũkĩiwe kavindanĩ kala meĩvikĩtye mũswata wa mĩao ya amũika. Maineena nĩmaelesya ũndũ amwe moo maũmĩĩe ngusanĩsyonĩ ii, vala angĩ malasimĩkie kũmantha ũiiti maitũla mũtĩ mbunge ya kaunti ĩsu ya Mombasa kwa kũvangĩthya mbũlĩli imasiĩĩe maikalike mbungenĩ mbee wa ngusanĩsyo isu kumbũka. Angelina Musee na maũvoo. Hatutatuzuia sisi wananchi. Maineena nza wa sivitalĩ wa Pandi, amwe ma ateti ma kĩsya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa amwe moo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo mbungenĩ ya kaunti kavindanĩ kala manathakĩtye petition ĩkũkonĩa amũika. Wamekuja na mabakora, wamekuja na fimbo. Jamaa kama, kupita jamaa kama tano hivi, tano sita hapo. So walivyokuja, kitu cha kwanza walikuja wakashika simu. Wakaniambia, "Ulete simu, ulete simu kijana, usichukue video." Wakanipokonya simu, wakanipiga marungu kwa mwili, alafu nyingine pia ikanipata kwa kichwa. Nĩmaumanĩa mbunge ya kaunti ya Mombasa kwa kũtũmĩa vinya na kũmasiĩĩa kũlika maovisinĩ, o vamwe na kũete nzangili ila inamavithũkĩie amwe moo na kũmaũmĩsya. Video ziliweza kuoneshwa, kuna jibaba jimoja hapo lilikuwa likinisukuma na kuniangusha, na kufikia hivi sasa niko na maumivu makali katika backbone, which nahitaji kwenda kuangaliwa. Hili ni jambo wazi la kuonesha kwamba hii nchi ama huu mji unapelekwa na kimabavu, na watu wanachukulia uongozi na impunity ya hali ya juu. Mkenya yoyote ambaye analipa kodi ana haki ya kuweza kufika katika yale maeneo. Wacha hii county assembly ya hapa Mombasa peke yake, kule bungeni huwa tunaenda na tunafikisha Nairobi memorandum yoyote wakati wowote. Hakuna mtu anazuiliwa kuingia. Kwa hivyo hii county assembly ni kitu gani ambacho wanajiona ya Mombasa so special that wao hawawezi kupewa memorandum? This is not your private property. Hivyo ndo tunataka kuwaambia, hiyo ni mali ya umma na lazima Wakenya waweze kuyafikia na kuweza kupeleana memorandum zao. Nĩmakũlya mĩvĩa ya kĩũsesei kũmosea matambya ma kĩmĩao ala manakonisw'e na kĩko kĩu. Jana tulishuhudia yaliyotokea, watu wapigwa kichapo cha umbwa, watu wapigwa kiama, na yote ni impunity. Hii ni impunity ya hali ya juu, na zile siasa zao za uzi sindano. Sisi kama wakereketwa hatuogopi lolote, tunaheshimu the rule of law. That's all. Na tunataka hivi sasa tuwa demand wale wote waliohusika ku attack vijana jana pale Mombasa Assembly washtakiwe haraka iwezekanavyo, washikwe haraka iwezekanavyo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtũngĩlĩĩla maũvoo twĩtĩ na ũnengelelya vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti waweta kana ndeĩsa ũtelemw'a nĩ ateti ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na maendeeye kũmũneenea naĩ nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Masakũ. Wavinya aineenea kũya wodinĩ ya Lower Kaewa kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo nĩwongeleela kwasya kana nũkũendeea kũkwatĩanĩa na atongoi angĩ evo mũnini wa ngavana kwaĩlya maendeeo, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Boni Mũtĩsya atũelesye. Harambee! UDA! Chap chap! Takataka yote! Mwandu Wavinya Ndeti aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩno na kũkomana na ene nthĩ aweta kana ndeĩsa ũvĩngĩswa nĩ ateti ala maendee na ũthyũ wa kauntinĩ ya Masakũ kũmwanangĩa nzeve ya kĩũteti na kũneena maũndũ ala wawetete ma ũvũngũ na maĩ kĩeleelonĩ kya ũvĩngĩsa mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Nĩnoonie aũme, let me tell you, nĩnĩnzeng'aa nyie. Nĩnoonie aũme MPs mbee wa 10 matũmĩtwe Masakũ, mokĩte ũvingũa ka dormitory, maumange Wavinya. Mokĩte ũvingũa kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa, aĩ moke kũkitoo. I am telling you guys, your breakfast for me. Tutawachapa ilale. Tũkamakũna matindie. Nĩtakwatĩanĩa, nĩmea nĩmwambe mwĩvo kwatangwa na mwaitũ ambĩa ndate manjemu. Nĩtakwatĩanĩa, let us be strong. Vaa aiweta kana nũkwenda na ũkwatĩana na mũnini wa ngavana vamwe na atongoi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ kauntinĩ ĩno kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Tũiwaĩtĩ yĩsaĩtĩkĩla kũkita. Nĩ kenda mwĩke ata? Mũtetheke, ti w'o? Andũ maĩle ĩkala me kyaũ? Me kĩmwe nĩ kenda mũsyĩ wĩke ata? Ũsonge. O tondũ mũsyĩ wa Masakũ ũsongete, nũndũ nĩ na DG wakwa twĩ na kyaũ? Twĩ na mũuo. Tokita ala mekũũmĩa naaũ? Tokita nĩ na DG wakwa ala mekũũmĩa naaũ? Ithyĩ nĩtwavangie ũthũkũma twĩ kĩndũ kĩva? Nĩ kenda andũ ma Masakũ meke ata? Matetheke nũndũ nĩtũmwendete. Ti sawa? Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana vai vata atongoi kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya katĩ kũvĩngĩĩsa kĩlĩko kya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩtambya ĩla maendeee ũnyaĩĩkya ilovia na kũkomana na makundi ma ene nthĩ. Amewatuma na pesa nyingi sana, ati wakuje wanunue Wakamba na wafanyie very fake empowerment. Wanaenda wakifanya harambee, ile pesa wametuimbia. Kina Kawaya, kina hii mtu ingine, hii mtu ingine hapa Machakos Town, na pending bills karibu nusu ya Machakos ni yake, because he was the major contractor. Alikula mpaka akakula pesa ya cancer center. Hao watu wote wametumwa na pesa hapa, wazunguke hapa. Kisa na maana, Gavana Wavinya asitoke nje ya kaunti hii kuombea Kalonzo kura. Kisa na maana, Kalonzo aende, arudi hapa Ukambani. Akienda, anarudi hapa Ukambani. Kwa sababu gani? Bwana Ruto na watu wake ametuma kina Kawaya hapa, hiyo group yote kuja kutuchokoza. Because Kambas, we are viewed like very weak. Are we weak really? We are not. O ta ũu, Ngavana Wavinya nĩwaendee na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea ĩthĩwa vamwe kũkwata mbau kyama kya Wiper vamwe na mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Mwĩ ma Mũvĩsĩ, mwĩ ma Kalonzo, mwĩ ma Kalonzo. Kwanengei Wiper, mwĩ a Kalonzo, na mwĩ a Wiper syaikomboa Kenya. Wiper! Wiper! Kuma Kaewa ya Ĩtheo, kĩlungu kya Kathiani, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Sasa mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ tũtanamba ũthũmũo nĩtwenda ose ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na tũyosa maũsũngĩo elĩ ngalĩkonĩ ya 23915. Wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendeeye kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Wĩna ũtũmani mwaũ kwĩ atongoi ala maendeeye kwĩkĩa ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo? Namba nĩ 23915. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, nyie kĩla ndonya ũkũtavya atongoi nĩ kana maeke kwĩkũna kĩthũi, mayĩelesya ũndũ mekĩte, makĩĩa ndatũa Akamba maisye leve nthĩ yĩ kelele. Ũla ũthũkũmĩte nĩtũmwĩsĩ, ĩndĩ ũla ũtaaĩka ũndũ nowe ũneekũna kĩthũi. Lakini no mana nyie nĩtawa Alex Mũthĩni kuma Ithanga Mũlanga. Na wa mũthya aĩtye, Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawani, maeke kwĩkĩa ũteti nthĩnĩ wa maendeeo ma mwene nthĩ, ndendaa ithokoo. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo asu, na yu twamba osa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ Seja Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 14 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723 15 25 15. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ayumbe ma kyama kya DCP nĩmamũtetea mũtongoi wa kyama kĩĩ Rigathi Gachagua kumana na kũlikĩlĩĩlwa na ndeto nĩ amwe ma atongoi silikalĩnĩ ĩtina wake kũnengane livoti ya kũthima ũthũkũmi wa President William Ruto nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 4. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa DCP John Methu nĩmaweta kana vandũ va silikalĩ kũtũngĩthya livoti ya Gachagua yaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ala Gachagua ũnoolotile ũneeninĩ wake. Mwaka Mweũ wĩ na maũvoo. Ambunge aa na ala meũkwata mbau ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmavũthĩsye ũneeni wa ambunge silikalĩnĩ nthanthau kana ũneeni wa Gachagua kwelekela ũthũkũmi wa President William Ruto wa ĩlungu ya myaka 4 ta ũnaĩ wa mana. Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Provide evidence. Has the tax burden on the Kenyan households and businesses increased or decreased since 2022? On public debt, how much debt did William Ruto inherit? How much has his government borrowed? And what is the public debt today? Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana vandũ va silikalĩ kũmwolota Gachagua yaĩlĩte nĩ kũthĩnĩkĩa maũndũ ala maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ ta ũiiti, kĩsomo, ngalama ya mĩkalĩle, ũndũ ũmwe na ũvungũlu wa mũuo. Why are universities, schools, students and parents struggling with funding if the economy is doing so well? On healthcare stroke SHA, is SHA actually delivering better and more affordable healthcare than what Kenyans had before? Give us the figures on access, claims and outstanding bills. Procurement and businesses allegedly associated with those in power, which allegation is false? Identify it and provide the evidence. On abductions, disappearances and killings, how many cases have been reported since 2022? How many have been investigated? And how many people have been successfully prosecuted? On the manifesto, of all the promises William Ruto made to the people of Kenya in 2022, which one, just one, which one has been delivered after 4 years? Publish the scorecard. The biggest question, if William Ruto deserves another term, what precisely is the measurable improvement in the life of an ordinary Kenyan after his 4-year presidency? Atongoi aa nĩmaweta kana ũneeni wa Gachagua ndwaĩlĩte kwoswa na ũvũthũ kana na ngũĩ, nũndũ ena ũw'o ũndũ ũthũkũmi wa silikalĩ ya President Ruto wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a. We have heard one of them hop from one media house to another, from a press conference to another, saying that His Excellency Rigathi Gachagua was in government. Yes, His Excellency Rigathi Gachagua was right inside government. Precisely. That does not invalidate what he's saying. In fact, if anything, it makes the matters he is raising more deserving of your answers. If a former deputy president, having served inside an administration, tells the people of Kenya that certain things have happened, were happening, or are happening, the question is not whether he was there. The question is, is what he is saying true or false? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mali ya lato mũnene nĩyavuthwa nĩ mwaki nyũmbanĩ ĩmwe sokonĩ wa Matuu, vala vate kĩndũ o na kĩmwe kĩnaumw'a nyũmbanĩ ĩsu. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthwa nĩ Philip Kilonzo, ũla nĩ mũsili mũnene nthĩnĩ wa sub-location ya Kakumĩnĩ, ũla waĩkĩĩthya kwĩthĩwa mwaki ũsu waumanwa na kana kũlekya mũsyĩ wa kĩlĩvĩtĩ nthĩ na kũkwatya suka. Aiwetwa vaingwa maũũmĩsye manakũsĩwa nyũmbanĩ ĩno, ĩtina wa syana ii syĩ nyũmbanĩ ĩsu kũsemba na kumaalũka nza yĩla mwaki ũsu waakana. Ũngĩ wathi. Ũla ũtũthĩnasya. Eh? Enda, enda. Nenda ũmatũngĩa mũvea wĩ mwanya vyũ. Nũndũ nĩmaumya kĩw'ũ kyoo, meyumya mo ene, na ma risk even maisha moo kũlika mwakinĩ nĩ kenda masika nĩmasave kĩndũ. Na ndiasya nĩmeeka nesa nũndũ ona ngalĩ ya mwaki ĩla nesa ũvika, mwaki nĩweeka ata? Nĩwavoa. Kĩla kĩngĩ, nasya nĩmeeka nesa nũndũ ve syana syĩ nyũmba nthĩnĩ, na nĩmeeka efforts mavetanga syana isu na vaikameka na ũmĩa. Kwoou nĩendaa nĩmatũngĩe mũvea, na ndiasya maendee na kwĩmbwa me o na ngoo ya mũthemba ũsu. In future kwemba kwĩ thĩna, o na mati wa mwaki, andũ makwatane nĩ kenda matetheanĩsye. Ĩla yamina umĩla nĩtwetĩka twatetheanĩsya na andũ, na nĩtwamina ũvosya mwaki ũsu. Ona lakini kĩla kĩvo syana syĩ sawa, sinaũmĩa, syĩ syumaalũkile, kĩla kyanangĩka no syĩndũ sya nyũmba. Na nyũmba ĩsu yavya vyũ, syĩndũ sya nyũmba syathela. Na kĩla kĩvo, nĩngwamba ũtũngĩa mũvea wananchi ũla mooka vau, nũndũ nĩmatataa vinya vyũ mavosya mwaki ũsu, ona kau vai kĩndũ kĩnatiwa. Anake 13 ma sukulu wa imwana wa Starehe Boys ala methĩĩtwe me ndambũkanĩ yĩ mwanya ya ũtwaa isululu kuma kũya Busia mbikĩa Mombasa molotete kũsangĩthya milioni 10 sya ũtetheesya kũĩvĩa syana ila syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe sukulunĩ ũsu fees. Ũmũnthĩ nĩmakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kwĩanĩsya ndoto ĩno. Maineena na kameme kaa kavindanĩ kala mesĩla sokonĩ sya Emali, Makĩndũ na Kibwezi, anake aya nĩmaweta mwolooto ũyũ nĩ nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmakwata kĩsomo iteũkũlany'a na ũkwati wa mĩsyĩ ĩla maumĩte. Ken Mũlinge na maũvoo. Ian Injo nĩ manyĩw'a wa tene wa sukulu wa Starehe Boys Centre, ũla myaka mĩvĩtu ĩthĩĩtwe ayĩkony'a na ũtoi ũũ wa isululu kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ilovia kũĩvĩa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na metĩtwe sukulunĩ ũũ wa Starehe Boys Centre kũsoma. For each and every individual, this journey is personal. But among the things that they will get is resilience, being able to hold on, and despite the fact that it hurts, you just keep going. There is the bit about focus, because you have to be focused when you're on the road. There is discipline, because if you're indisciplined, anything can happen. I mean, if you don't follow instructions and a truck is coming, you're taken out. Even at an individual level, I don't know, there are so many attributes that I would have to say. The confidence meeting people, talking to people, being on the road. It's a whole book, if at all you were to get into it. But the one thing that stands out is resilience, the power to get to the end. Mwakanĩ ũũ, Ian Injo atwaisye ndambũka ĩna amanyĩw'a 13 ma sukulu ala oyu mevinganĩa mwei wa nyanya, mavanĩe kũkĩlya silingi milioni 10 kũtetheesya amanyĩw'a enzao. We are cycling from Busia to Mombasa, and the purpose of this is to raise funds for Starehe Boys Centre and Starehe Girls Centre. This is to ensure that Starehe, both the two institutions, Starehe Girls and Starehe Boys, continue till perpetuity, and also to visualize the brand of Starehe. So far, it's about the advice or the motivation that we are getting from our old boys, from our teachers, from our coach. They usually tell us that we can do it. So that's why we dedicated ourselves to this thing and also the mission that we have. Having the good name of Starehe and the good purpose as to why we are taking part in this, I really kept going 'cause there's a certain student who is not in school right now who will be joining us in the future. And this, for the main reason, is 'cause we want to raise funds. So why should I give up? Why should I quit on this good cause? Ndoto ĩla Ian wenda andũ ma ngoo ya ũlau mamĩkwate mbau kavindanĩ kala mũendo ũũ wa kĩlomita 1,100 wavika kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. It started slow, but it's picked up, and as we head on down, it's still picking up. But we haven't gotten to our target, which was 10 million. We are a million and something. So we are calling out to, I mean, we are calling up all our friends, alumni, well-wishers, whoever, to give whatever they can for the cause. Because whatever little, there is no amount that is too little, and whatever you give will surely go a long, long way. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule nĩwaandĩkĩie spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula ũkũlyo wa kwenda ũkunĩkĩli wĩ mwanya ĩũlũ wa ũtandĩthya wa mĩtandaonĩ wa QSVE wĩkwe. Mule aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana nzama ya mbunge ĩno ya katĩ maũndũnĩ ma inandũ na mĩvango ya nthĩ nĩkwĩthĩwa ĩimathokya onthe ala meĩkonia nthĩnĩ wa kũlikya ene nthĩ mũtandaonĩ ũyũ, maelesye ene nthĩ nĩkĩ matũma ilovia syoo matatonya kũsyumya. Mwaka mweũ wĩna maũvoo. Kĩla ngwenda nĩ mwene nthĩ ndakoyĩwe nĩ lũsani na mĩkola ĩkwĩkala vandũ ĩyĩfanya ĩmeka trading na the US government. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kũmwandĩkĩa spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula valũa akũlĩtye ũkunĩkĩli wĩkwe kwelekela ũtandĩthya wa ilovia wa mĩtandaonĩ wa ikundi ya QSVE, nũndũ nũkwatĩte livoti kuma kwĩ ene nthĩ kĩvathũkany'o kana yĩla matũma ilovia syoo nthĩnĩ wa mũtandao ũũ, methĩĩtwe matatonya kũsiatĩĩa na kũsyosa. Kĩndũ kĩla kĩnookie ũmbĩthĩa, nyie nakĩeteiwe nĩ alimũ. Mwalimũ nĩwoosie loan ailĩĩla vaa, na i mbesa ndasyumya, na i mbesa ndaithengeea, na aĩ waendee na ũtrade. Kwoou andũ maitũ tũelewe kĩ, Mheshimiwa Mule ekũlya kĩ, QSV mwene nũũ? Ovisi syake syĩ va? QSV ĩno ĩregistrĩtwe ya mĩao yĩkũ ya Kenya? Kyo kĩkĩ kĩendeew'e kĩkavalũka, kana ũnĩ kĩkaamũka ũkesa ĩthĩa ĩ signal ndyũka nũndũ yũkaa saa 10. Nũũ ũla ũmũkũlĩlya? Kwoou ala meũteta na me mũtandaonĩ maendee na ũnumanga, ve kĩla mesĩ, na ũkolo ũsu ĩw'o tũenda ũtila. Mũtongoi ũũ nĩwawetaa kana nzama ya mbunge ya kĩnandũ nĩnengiwe lingili ya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa ũndũ ĩkundi yĩĩ ya QSVE yĩthĩĩtwe ĩithũkũma, na vala wamathuthya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ maikese kũlika mĩtekonĩ ya avenani na angangany'a ma mĩtandaonĩ. Na spika eyo nĩumisye mwĩao, eea kamati ya finance yĩke investigation na ndete report after 2 weeks. Na nĩũkwĩa kĩ, ala meona ta tũ mavata kũ trade, kentha ĩ kĩndũ genuine, ene no meyumĩlye o makoko mbunge, nũndũ nĩmeĩtwa na meiete mathangũ, na meitavany'a mbesa sya Kenyans ikatw'ĩka ĩsyĩ kwa tũsyosa va. Na ndikũlya Kenyans, tũekei ũ fall in the trap ya conmen globally. Nĩ mbingĩ vyũ. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngusanĩsyo katĩ wa matakĩtalĩ ala makomete na silikalĩ ya kaũndi ya Embu nĩsyoosa mũkondo ũngĩ, syama sya athũkũmi aya iithingĩlĩĩla kwĩthĩwa mũkomo ũsu wambĩĩe ĩngĩ weũ. Syama ii nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ ya kaũndi ĩsu kwa kũthamĩĩsya ilovia ila manathanĩte sya ũthĩnĩkĩa kĩĩo kya alimũ kĩla kĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa. Kwĩvo kwĩanĩw'a kwa wĩtĩkĩlano wa syĩndũ ila maneekĩĩte saii, mĩsaala yoo na mautĩĩo ala mate maĩve. Charles Kĩtavi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngusanĩsyo katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaũnti ya Embu na matakĩtalĩ no siendeeye, na vala motũla mũtĩ silikalĩ ya kaũnti kwa kũema kwĩanĩĩsya kĩ mawetie. Now, our members were taken to court by the county, and in court, the county agreed to do a few things for the members of these unions. At some point, we actually thought by yesterday, we thought everything is being implemented. We learned yesterday evening that this money has been diverted. Where to, we don't know up to this point. So from today, the strike has started afresh. We are going back to the streets. We are going to demonstrate. We are going to everything that we can until our money is brought back to us. Syama isu yu syĩweta manyungunyĩsyo kũkonia kũĩvwa kwa mĩsaala, kwambatw'a kĩwĩa, na maũndũ angĩ maingĩ nĩ amwe ma manyungunyĩsyo ala kũvikĩĩa yu mataaĩsa ũthĩnĩkĩwa. A certain person wanted to come back to health with a budget of 4.7 million for a single person. Hiyo budget ilipatikana within 3 months. In less than 3 months, hiyo budget ilikuwa imepatikana. What us as clinical officers, a whole cadre want, almost 100 people want, is 3.3 million. In more than 2 years, hii pesa haijapatikana. Ni formula gani hiyo inatumika kupatikana kwa ingine, kukosa kupatikana kwa ingine. So discrimination tunakataa, na corruption pia. Pesa yetu tuhakikishiwe, maneno yenye pesa ilibajetiwa kufanya ifanywe hivyo. O ĩngĩ nĩmamyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũolwa kwa mĩsaala yoo, kũandĩkwa kwa athũkũmi angĩ aingĩ nĩ kana kũkwata ũvosyo wa thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo wa ũnyivu wa athũkũmi, na athũkũmi ala mataĩsa ũkwata wĩa wa ũtũa kana permanent makwate. Mama mzazi wa hii Embu County, gavana mwenyewe atueleze, kama watu wake hawezi sema mahali pesa iko, mama mwenyewe atueleze mahali pesa iko, sababu hatuwezi kuwa tunafika mahali mpaka wanatupeleka kotini tukiandikiana, hawafanyi. Ni kuonyesha executive haina huruma kwa mtu kazi wa Embu mwenye angehitaji services pale hospitali. Ni kumaanisha kwamba tumeachwa sisi tujipange. Sasa tunajipanga kivipi? Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi, na ĩvinda ĩvĩta kuzu na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala mathaũ ma WAFCON nĩmakinyiwe nthĩnĩ wa semifinals ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala alany'a ma mathaũ asu Morocco mavetangiwe nĩ Cameroon kwĩsĩla mĩkwayũ mĩvyũ ya penalty. Cameroon matamũlile Morocco mbao 3 kwa 1. Sami Mũteti, katini o vanini. Ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, mathaũ ma WAFCON nĩmakinyiwe nthĩnĩ wa semifinals, vala Malawi masindie Algeria mbao 3 kwa 1. Ũngĩ nayo Cameroon ĩsindie alany'a ma mathaũ asu Morocco mbao 3 kwa 1 nthĩnĩ wa mĩkwayũ.